Palombini, tavolo 9. scendere nell'area di gioco, tranne i tavoli 3 e 1, ripeto. Tavoli che 8, tavolo 10.